Keimami vakavinavinakataka na loma ni macawa sa mai cava kei na kena veitavi kece ga. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na lewe ni vuvale era sa tiko rawa na kemuni serau ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Keimami sega ni guilecavi ira na sega ni yaco rawa mai, veidredre era lako curuma. Ia keimami sa nanumi ira tale ga vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na icegu ni bula, vinaka vakalevu Tamaqu na kaukauwa. Keimami sa sureti kemuni na Kalou levu na Yalo Tabu ni curu mai ni mai dabe. Na sala vata kei keimami, na soqoni sokalou ni qaravi kemuni, na sere keimami na laga, na lesoni keimami na wilika, nomuni vosa dusidusi. Ni keimami na vakani kina ena siga vinaka edaidai. Keimami sa qai cuva sobu ka masu ka kerekere ena yacamuni duadua ga Jisu na neimami isoro vinaka. Sa yaco me neimami iVakabula. Vinaka, au sa veikidavaki tiko na yakavi vinaka ni siga edaidai. Kidavaki keda vakayadua tiko na lewe ni vuvale tiko rawa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kidavaka tiko na talatala bose kei iratou na solisoli, kidavaki Aunty Ma, kidavaki Niro, kidavaki Yanu tiko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kidavaki Tau Api, kidavaki Kameli, kidavaki Tau Jo, kidavaki Weka ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kidavaka tale tiko ga na nodatou italatala ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na soli vanua tu vei keda. Au sa veikidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinaka ni da mai sota rawa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kaya na nona vosa, lewe rua se lewe tolu e cavuta na yacaqu, au na tiko ena kemudou maliwa. Noda ituvatuva ena yakavi vinaka ni siga nikua, ni na oti ga na imatai ni sere, au na qai kerei talatala bose me na qai dua na nona masu. Ni na oti na nona masu, tou na qai cavuta vata na masu ni Turaga. Oti na masu ni Turaga, sa na qai laga vei keda na sere 180. Na oti na sere 180, sa na qai kerea vei kemudou na turaga me dua na vosa ni veikidavaki vua na noda italatala na soli vanua tu vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na lako vata tale tu ga kei na soli. Na oti sa na qai dua tale na sere, sa na qai wili vei keda na lesoni. Sa na oti oya, sa na qai nona gauna na turaga italatala ena qai soli vunau tiko vei kedatou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa veikidavaki tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sere me 99 ni sere, sa kerei meda tucake meda laga na sere oqo vua na Kalou. Sa lotu dina vakalou. sa tacake vei kemuni ena yakavi ni siga daidai. Na me vakavinavinakataka tiko na Kalou na bula levu ni sa solia vei keimami, na galala me keimami sokaloutaki kemuni ena yakavi ni siga daidai. Keimami vakavinavinaka na veituberi, na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu na Kalou. Na cabeta rawa tale mai kina e dua na siga daidai na Kalou, me keimami cabe rawa mai kina ena nomuni vale ka qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na veibula vakayadua, na veimatavuvale vakayadua na Kalou. Tiko rawa ena yakavi ni siga daidai, Turaga, me keimami soro vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka na Kalou, Turaga, na veika ko ni sa cakava tiko kei na neimami bula, na veika ko ni sa cakava oti, kei na veika ko ni na cakava na Kalou ena veigauna sa tu mai liu. Ia keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ni keimami donumaka tiko oqo e dua na gauna ko ni veitalevi tiko mai kina na Kalou kei na neimami bula. Keimami sa masu ga na neimami Kalou ni vukei keimami, me keimami kakua ni vakaweleweletaka ka vakawaletaka, taura vakamamada na gauna ko ni sa talevi keimami tiko kina na neimami Kalou. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na itikotiko vinaka oqo na Fijian community eke na Kalou. Mai vua na kena peresitedi, Turaga, vei iratou na lewe ni komiti, vei iratou na veiliutaki, vei ira na lewena na Kalou. Keimami sa masulaka raraba tiko na Kalou na luve i Viti keimami vakaitikotiko ena koro lailai oqo na Kalou. Keimami sa masu na Kalou mo ni uqeti keimami tale mada, sikovi keimami tale mada, talevi keimami tale mada na Kalou. Vakaculai keimami tale mada na Kalou, me kakua ni keimami vakaweleweletaka. Kakua Turaga ni keimami yawaki keimami mai vei kemuni. Keimami sa masu tiko na neimami Kalou, ni tara na mata ni yalo vakayadua na Kalou. Ni sa nomuni na yalo ni qase kei na yalo ni gone na Kalou. E sega ni dua Turaga e tiko eke na Kalou e sega ni rawa Turaga ni ko ni taleva na nona bula. Keimami sa masu kina ena yakavi ni siga daidai. Turaga, na veika keimami na vakayacora ena yakavi ni siga oqo na Kalou, me keimami sokaloutaki kemuni kina. Keimami sa masu tiko na Kalou, Turaga, mo ni na ciqoma, mo ni na soro kama ka isoro bula vei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga daidai. Vinaka vakalevu na Kalou na soqoni vinaka oqo na Kalou, ni ko ni na vosa vei keimami, ni na coka Turaga na mata ni yalo i keimami, mo ni na sikova ka taleva, tara na neimami bula na Kalou. Turaga, ena vosa Turaga, ena sovaraki ena yakavi ni siga daidai. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni na Kalou. Keimami masu, sega na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, neimami isoro ka neimami iVakabula duadua ga. Na kerea me laga vei keda na sere 180. Kerea me laga na sere qo me da dabe tiko mai. Na ka au kerea na gauna oqo me tau kina na vosa ni veikidavaki. Kerea me dua vei kemudou na turaga. Kidavaka tale tiko ga na vuvale nei Qase Lorima sa qai yaco tiko mai ena yakavi vinaka ni siga. Na nuinui, na vakabauta kei na loloma. E ka totolo qo sa usi kei na loloma. Au sa toka vei au na yakavi vinaka nikua, au na tauca tiko na vosa ni veikidavaki ena yakavi vinaka nikua. Taumada au na kidavaka tiko na Kalou e tiko na keda maliwa ena yakavi vinaka nikua. Turaga italatala Griffith, ni tabacakacaka o Griffith, da kalougata ni mai tiko vata kei keda ena yakavi nikua, na mai vakani keda tiko vakayalo. Tiko na talatala, sa keimami tu vakarau na daliga keimami me keimami rogoca na itukutuku vinaka o ni na kauta tiko mai ena yakavi vinaka nikua, na itakitaki vakalou, me keimami na vakani kina vakayalo. Keimami nuitaka ni keimami na vakamamautaki vakayalo ena yakavi vinaka nikua. Keimami nuitaka tale ga na veika ko na mai tukuna, mai cauraka vei keimami, me keimami na veiwaseitaka, me keimami na qai veiwaseitaka tale ga na neimami dui matavuvale, me keimami na kalougata kina vakalevu na nomuni yabaki oqo. Vinaka vakalevu na nomuni lomasoli, vinaka vakalevu na nomuni dau solia tiko na nomuni gauna mo ni dau mai sikovi keimami tiko na nomuni tikotiko. Hei, qo dina ni keimami lailai, tauni lailai. Ia keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni solia tiko na nomuni gauna ni dau mai rai keimami. Vinaka vakalevu. Kau kidavaki keda tale tiko ga na lewe ni soqosoqo ni lotu ena yakavi vinaka nikua. Na noda tiko rawa ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni gauna kei na nomuni sasaga mo ni yaco mai ena yakavi vinaka nikua. Rairai vinaka vei au na soqo ena yakavi nikua, da rai sobu yani ni tawa vinaka na Tui Taminaka. Vinaka vakalevu na lomasavo, vinaka vakalevu na nomuni kauwai tiko mo ni dau yaco tiko mai ena yakavi ni Siga Tabu. Dina ga ni dau mai qarava tiko na Kalou ena dua ga na yakavi ni Siga Tabu. Io, sa vakavinavinaka, sa vakavotukana tiko mai na noda qaravi Kalou. Vinaka vakalevu me kina vakamatavuvale yadudua da tiko ena yakavi vinaka nikua. Ena yaca ni Gone Turaga o Jisu sa ena sobu tiko vei keda na nona veivakalougatataki vei keda ena yakavi vinaka nikua. Mani tiko, mai tauca tiko na vosa ni kidavaki sa vakasama tiko na yakavi. Vinaka sara. Au sa kerea me wili noda lesoni, kerea me da raica na Vola Tabu Makawa, na Vakatekivu, na kena wase 14, ena tikina ga e 16. Sa noqu itavi meu na qai wilika vei keda na yakavi ni siga nikua. Vei kemudou na Volatabu Vavalagi, Genesis 14, chapter 16. Genesis chapter 14, verse 16. Vakatekivu na kena wase 14. Dua ga na tikina, na tikina ga e 16. Vakatekivu na kena wase 14. Ena tikina ga e 16, dua ga na tikina. Vei kemudou na Volatabu Vavalagi, Genesis chapter 14, verse 16. Sa noqu itavi meu na vakarogotaka vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ka vaqo na kena rogo: A sa kauta tale mai na iyau kece ga, kei Loti tale ga na luve ni tuakana, kei na nona iyau, kei ira tale ga na yalewa, kei ira na tamata. Sa qai wili vakavo noda lesoni, kerea vua na Kalou me vakalougatataka na yakavi ni siga nikua. Sere ni 82, sa kerei meda tu cake. Me laga na sere oqo vei keda na yakavi ni siga. Na vale sere. Taumada au cavuta na vakavinavinaka levu ena vuku ni vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka sa tau tiko ena yakavi nikua ena vuku i keimami tu vosa. Vakavinavinaka tiko na Kalou ena nona loloma kei na nona veikau voli vakamalua. ena noda bula. Kena tarai keda tiko na draki katakata ka sivia sara tiko e 45, 46 degrees. Katakata nikua, ka na toso cake tiko beka na loma ni macawa. Ia, kila kevaka eda complain, ra veika bula tale eso ka da cakacaka tiko kina. Me vaka era dua Kalou me vaqo na kena katakata me rawa ni bula kina o ira ka yaga tale vei keda. Da sarava tiko kina na lewa vuku, na lewa vuni ni Kalou ena veika e vakavolivoliti keda. So gauna e sa tolagi da sa vosavosa. E tavo keda ga kai vuravura. Da kai vuravura vata kei ira ka bula tale eso, o ira bula tu ena dela ni vuravura. Koya eda vakavinavinaka kina tiko na Kalou ena vuku ni nona lewa vuku, lewa vuni, lewa matau ena noda bula. Na siga Vakaraubuka tiko na veimalevani, ena vuku ni dua a vakataka veimirua mate e tara tiko vuvale vaqase mai Malevani. Ko radini qase e mate kena qase kina. Ko qase tale ga e mate kena qase kina. A mani lako sobu me lai qaravi kena, ta e veibulu tiko ni siga Vakaraubuka, rau bulu ruarua kina. Sa mani gole sobu tu. E nanoa keitou lako mai, keitou lako mai Temple Queen. Qai mai qaravi kina e retreat i tabacakacaka o Griffith. Sa qai matai Australia. Ena nodra mai vakaukauwataki tale me ra mai tuberi tale kina o ira kena ivakatawa yaco. Ena nodra empowertaki me ra mai kila cava a cakacaka vakaivakatawa. Ka mai qaravi ena siga e nanoa. Vakarautaki na kena vuli ka mani keitou nanuma ke dua vanua me vaka kina e me neutral, me kakua ni dua vanua makawa se me dua loma, dua itikotiko loma ni tabacakacaka. Sa mani nanuma me keitou sota i Daniel Queen. Vinaka sa tiko kina e dua veiwatini. Sa mani qiriti rau, au kerei rau se rawa ni rau vakaraica ga a hall me vala kina. A ka taucoko keimami na qai dui qaravi keimami ga. Ia da vakavinavinaka ni sega ni ka vou tiko vei rau na veiqaravi. Ia keimami yaco ni sa vakarau tu na ka taucoko. Era tuberi kina o ira ivakatawa era yaco yani. Sa mani keimami lotu vata nikua. Keimami qai vesuka yani. Eso era se tiko yani. Au sa nanuma meu sa qiriti tukai mai. Au kau na tiko tale na yakavi ni bera niu na kada sara ki Wollongong na mataka ni mataka. Au lai kauti rau mai a gone rau tiko kina. Ia au vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni vakarautaki na tiko a gauna oqo ka vunia matuatua Kalou a veika e baleti keda. E kila ga o koya kevaka ko vakaitavitaki ni iko tiko na veika ko vakaitavitaki tiko kina, e dodonu me valia qori a ka e biuta tiko vei iko a Kalou ka sega ni baleta tale e dua. E baleti iko sara. Au marau tiko kina, au marautaki kina tiko a Kalou ni sa solia toka kena yalo kaukauwa me rawa ni qaravi tiko kina a 12 itikotiko ena loma ni tabacakacaka o Griffith. Ia dua siga vailasa baleta ni lai qaravi kina nodra vuli. Au kila vei kemunu a friends vata kei na Facebook, au biuta tiko eso itaba, au biuta vata tiko kei na veika e lai vakavulici vei ira qase ena siga e nanoa. Baleta e dua ka levu ina cakacaka ni veiqaravi, a noda kila noda job description. Emeni, emeni. Baleta kevaka e sega, ena collide tiko nomu veiqaravi vata kei ira tale dau ni veiqaravi eso. So gauna e rawa ni vakavuna a veileti, a veisisivotaki, sa na lakolako, ko sa na veigaluvi, ko sa na takoso ko gone ka ko nini vakani tiko, sa na karua kina ka qori a lako tu e dua tamata e siosio. E sega li ni dau yaco ya? Emeni, emeni. Koya e toso kina tabacakacaka o Griffith qo ena kena sagai me vakavulici ira workers me ra kila nodra job description, Ka vaka kina na vei key performance indicators, ko e rawa ni matalataka tiko vei ira na tubu se na lutu. Na sa mani keitou lai vakayacora kina e vica kena vuli e noa, ka vakadavori tale ga kina e so ituvatuva na yearly plan. Ka sa nanumi tiko, ratou sa bole tiko mai Melevani me ratou host kina a bose vula vou ni vula ko Maji. Ena imatai ni macawa na Siga Vakarauwai sa na lai vakayacori tiko mai Melevani. Au nanuma meu wasea oqo me vaka ni dou sa tiki tale tiko ga ni nodatou veiqaravi. Sa na yaga meda sema tiko vakalevu meda na rawa ni na raica ka vulica kina na cava na draki ni veiqaravi. Ka na dau kaya ni ratou dau kena ivosavosa, no man is an island. E sega ni rawa ni da na tu ga vakai keda. Au sa qiri tiko mai kina vei nodatou peresitedi, peresitedi, Tui Jope, drau vakarau, drau na veiqaravi tiko. Vinaka tiko ma. Dou sa tutaki tiko a lotu, tiko turaga talatala kei na vica tale talatala tou sa ni tiko. Dou maroroya sara a lotu. Dou sema tiko. Dou sema tiko. Na sema e solia vei keda na opportunities to learn new things. Vinaka, vinaka sara. Koya na vanua sa toso tiko qo kina qo na nodatou tabacakacaka ko Griffith, ka baleta ni veiyawaki, a sota me combine meetings ena vakayacori ga vakava e veivula tolu ena dua na yabaki. E baleta ni sa 12 tiko na itikotiko sa ratou dui wase a veitikotiko eso me dua kena iwase host kina, ratou a tiko voleka me ratou host kina e dua sota ni veivula tolu. Ia, e sega ni vakauwai kina na monthly se na bose vula vou, e sa dui dabe toka ga mai na veivanua e tiko kina, na qaravi ga ni Zoom. Koya na veika e qaravi rawa ena mua ni macawa, ka au vakabauta e yaga meu bula vata kei kedatou kina. Au kila ni kedatou dau cakacaka vakalevu ena weekends. E kevaka e mani dua gauna, kevaka e mani yacova mai gauna ka so e nanuma me gole yani me lai tiki ni bose, sa na ka marautaki sara. Baleta e dua ga kena ivakaraitaki levu vei ira a nodatou ka ra sa mai veiqaravi tiko ena tabacakacaka o Griffith. E levu vei ira mera mada ga ni se bau lewena e dua bose mai Viti. Sa ra qai mai kila cava bose vula vou, bose vula tolu, era sa qai mai kila tale ga a cava lewe ni bose, a cava bose vakayabaki. Sa qai vaka e matata vei ira ena veivakararamataki levu ni sema. Era sa veiqaravi. Kau vakabauta tiko vei keitou, Jene ni tou lako tiko mai, tou tiko i kena cakacaka, nanuma sara tiko, many are the plans in a man's heart, but only God's purpose will prevail. E sa vuqa na ka sa veinanuyaka na tamata, ia na inaki ni Jiova ena tudei. Ia koya au sa vakavinavinaka tiko kina nikua, ka dau marau tiko kina meu lako mai i Hay, baleta niu sa lesu tiko ga ki vale. Meda se ka rawa ni da kakaburaki tiko mada ga yani, da qai lesu tale yani. Emeni, emeni. Ki Griffith. Au sa lako mai sa kena ki vei au sa na vakaitavi o talatala nikua, au sa mani kaya au sa lako tu mada yani lai vakarorogo tu. Ni sa kaya tale yani ko Mavi au vakaitavi, au sa mani taura tale mai noqu peni. Dua mada ga tikina lailai ni bera ni qai gole sara tu yani ki Griffith. Ia na vu ni ti vica ka mai vakarautaki kina, mai vakaraitaki kina toka ya. Au vakabauta ni na dua na siga kalougata na siga nikua. Sa masu. Keimami via rogoca tale domomuni a domo vakaciriloloma, a domo makare, ka domo rogorogo vinaka duadua ki vei keimami. Baleta na domo oqo e domo e kacivi keimami, vaqarai keimami ni keimami yali, ka tagicaki keimami ni keimami sa druka, ka veisureti tu vei keimami me vakavulici keimami, ka kaya tu vei keimami, o sa tiko i vei. Na vakalevu nomuni na vakayacora sara na neimami bula na siga levu nikua, me keimami rawata na mana ni nomuni vosa. Ena vukumuni Jisu neimami isoro kei na bula. Emeni. Emeni. O kila e vunau tiko na macawa sa oti ena vuku ni veiyalayalati, ka tauri tiko na Vakatekivu 15, ka toso yani ki na 16, 17, ka tekivu tiko mai na 12. Ia, au kauta mai nikua 14, me rawa ni da raica wale ga se cava sara mada da rawa ni bulia kina na noda ilakolako me itakele vinaka ni noda toso ki liu na loma ni yabaki oqo. 14, kevaka ko na vakawilika, sega ni dua veiyalayalati toka kina. E dua ivalu e toka kina. Kau raica vata tiko ena draki ni nona sa tekivu veiyalayalati o Kalou vata kei Eparama. Ena loma ni veiyalayalati ya e tubu mai kina e dua na draki ni valu. Ena draki ni valu oqo, e sega ni a tiki tu ni valu ya o Eparama. Ia e tiki ni valu ya na luve i Eparama ko Loti. Koya ga kaya Kalou, biuta tani, guileca vei ira. Biuti ira na wekamu, koya qai kauti koya vata tu mai. Io, koya oqo na ivalu na wase 14, sa cigi sara tu mai loma, ko gone ka kele me biu. Kau via kaya tiko kina vei kedatou ena siga levu nikua, ena yakavi nikua. E lima matanitu, se lima tui, lima vanua, ka dua e va a vanua kei na kena tui ka veiliutaki tiko ena gauna ya, o ratou e lima ratou sa tekivu coqa. E sa tekivu buli tiko e dua ilakolako. E buli tu ena draki ni valu ni vasa kaukauwa. Sa buli tale ga ena draki ni dua imusu ni gauna ni noda sa veilala, meda sa totovaki. E buli tale tiko ga se vakadavora tiko o Kalou na nona veiyalayalati tiko. Qai 14, e mai saga tale ga me buli kina e dua na draki ni bula ni cava? Conflicts. Kena ibalebale, ena draki ni gauna ya sa via buli tiko ko vuravura, was shaped by power, alliances, and conflicts. Amen, amen. Ia na wase ni vola eda wilika nikua, koya au via vakadavora kina nikua. Se mani vakacava na ka e sagai me buli kina ko vuravura, let's shape it with love. Amen. Lima mate, lima a tui. Kei na va, ratou sa qai saga me ratou veivaluvaluti. Ena veivaluvaluti qo, qai kau kina ko Sotoma kei Komora, tauri kina vakaukauwa, tu i loma na cauravou ko Loti. Au kaya tiko, Loti e mai tu i loma, e baleta cava? Baleta nona vakatulewa. Baleta nona tomana e dua vanua ka nanuma o koya ni rawa ni rawa kina na bula. E sega tiko ni kila o koya ni na mai tiki tu ni dua ilakolako ni veivesu ko koya mada ga vakai koya. He was not ready. He was not trained to face that situation. Amen. Amen. Ia mai na veika taucoko ya, sa kaya vei koya o Eparama, jinia. Ke o lako ena mawi, o na lako ena matau. Se o lako na buca, o na lako ena ulunivanua. Raica, e? Au kaya tiko na noqu a vunau tiko. Kevaka me o kedatou beka nikua, e, au mada ni dabe tiko vakaitalatala, ni tiko noqu momo, e sega ni rawa vakadua ni noqu gunu veimata e vaka. A noqu momo e levu cake vei au. A itutu qo noqu. Ia mai vei rau na veitamani, nona talailai. Ke a rawa ni a kaya ko Loti, sa talai. Sa ko jinia rawa na ko iko, baleta kevaka e rawa, a kena e rawarawa vei iko. Laki. Ia qai sega. Sa mai curuti tu o koya ena nona vakatulewa ga ni dodonu ga ena veika e raica. Sega tiko ni kila ni waraki koya tu mai e dua na draki ni valu, koya sa ni terenitaki me rawa ni face kina. Amen, amen, amen. Ia mani sega ni veiwekani o Eparama na veika taucoko e rau lako curuma vata mai vakaviti veitamani. Ka dina ga ni a solia rawa na vakatulewa vei na luvena. Ka e rairai kevaka beka o keda nikua, o ira tamada, o ira vugoda, era na via vakaraici keda toka. E? O kila dou na raica vakalevu na gauna tou dau dabe kina me tou veitalanoa toka e vale vei tukai Jope. Ena kaya toka o noqu momo, drau gunu yani. Vatu ya o keda. Baleta ga title. E? De rairai rua vabeka. Rua veitamani qo. E sa sega ga ni rawa vei Loti me kaya vei tamana, o iko levu cake vei kedaru. Ko kaya tiko kina, na draki ya e buli kina e dua ilakolako vou ka se tekivu taudonu sara ivalu qo ena loma ni lakolako ni iVolatabu. One of the early wars that was recorded. Ia au via kaya tiko ga vei kedatou nikua, kedatou se lakolako, tekivu ni lakolako vou ena loma ni yabaki qo. E rawa ni tou tekivu tale ga na kena buli cake e dua ilakolako vou kei ena ivalu na kena vakasagai ga kaukauwa. Ko keitou qo, ko keitou qo, ko yau qo, ko yau qo. E rawa ni da bulia noda ilakolako vou qo ena loma, ena noda kaya ko cei e levu cake, se ko cei e levu nona silini. Ka rawa tale ga ni da bulia na noda totovaki. Keitou a lotu qo, keitou sa toso mada ga vaqo. Keitou a lotu qo, keitou sa toso mada ga vaqo. Raica, buli ena totovaki se na alliances. Ia mai na totovaki qo, qai buli tale cake kina e dua na draki ni duidui. Na kena veibataki e so ka e duidui kina. Ia na loma ni talanoa taucoko qo, au taleitaka kina na lesoni qo e wili nikua. Baleta e bulia e dua na draki ka dina mada ga ni sa sagai me toso e ilakolako vou ena tolu na ka bibi qo. Ko Eparama qai matanataki kina ena draki ni nona loloma. Kauwaitaki kina dina na bula ni luvena. Vuki mada vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, draki cava o via bulia kina na nomu ilakolako ena loma ni yabaki? Emeni, emeni, emeni. Lesoni da rogoca nikua. Sa qai tu mai valu tale o Eparama. Ka e talei kina, e sega ni tu mai valu ena udolu na lewe ni mataivalu, qai tu mai valu ga na 300 vakacaca. A nona mataivalu, nona sotia, qai tuvana e kena ituvatuva, baleta cava? Me rawa ni vakasukai tale mai kina ko Loti. Nikua eda wilika tiko, a sa vakasukai tale mai ko Loti kei na cava tale? Kei na nona iyau, kei na nona tamata, kei na ka kece ga. Raica? Sa kena ibalebale, kevaka e dua ka me tou via bulia, me tou toso kina qo, let's shape our journey with love. Baleta na cava? Baleta na loloma duadua ena restore-taka taucoko na ka taucoko e saga tiko vuni ca nomu toko. Emeni, emeni. Kaya vei koya toka e yasamu, buli tale mada na loloma. Baleta na vakasuka tale mai na Kalou na ka taucoko e butuka tiko. Emeni. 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 E a na itukutuku levu au via mai kaya nikua. Kau na via lade kina me tou raica sara mada na kena matanataki na vosa oqo na loloma. E tiko ena lesoni ni volavola nei Paula vei Filimoni. Na ivola oqo au dau vakataroga vakalevu se cava sara mada e mai wili tu kina na iVola Tabu, baleta ni o koya e dua ga na ivola, e dua ga na iwase. Ni vakawilika e talanoa taucoko oqo, e vaka e yali tale, yali vakadua tu kina na Kalou. Ia e dua ka e laveta cake na loloma. Ia o cei na loloma ya? Na Kalou ga vakataki koya. Me vaka sara ga na draki a buli tu kina ko vuravura, na se qai tauyavutaki tiko na gauna vakaivolatabu. Ka buli tale tiko ga na draki ni gauna ni lako nei Filimoni ena vasa kaukauwa. Filimoni o koya e slave master. A nona bobula ko koya ko Onesimo. E kainaki e gone volai kina ivola oqo, e volai tiko e rua ivola. Baleta ko Filimoni e tiko mai Kolosa. Sa qai nanumi me sa volai ivola ki Kolosa, ka volai tale ga ivola vei Filimoni. Baleta ni ra sa lotu, ka ra se vaka na rera drotini tiko ga Ni nodra kaya tiko me ra se kaukauwa tiko ena ilakolako cava? Ena nodra saga tu me ra vakabobula tiko. Ra se bobula tiko ga kina tamata. They were slave masters. But yet, they called themselves Christians. Sa yaco dua na gauna, qai drivati Filimoni ko Onesimo. Onesimo, ko talanoataki tiko ni talanoa vei Filimoni. Ni vola vei Filimoni. Na vola vei Filimoni, e volavola tiko ko Paula ena vuku i Onesimo. Drivati Filimoni ko Onesimo, tu matua, rau qai vakadua ki vei Paula. O Paula tale ga sa toka mada na nona sasaga toka o koya me appeal vei Nero, o na emperor mai Roma na gauna ya, me baleta na lotu vaKarisito. Sa under house arrest tu mai Efeso. Ena nona saga tiko o koya me lai veilewai ena mataivalu cecere, ena mataveilewai cecere, me appeal sara o koya vei Nero me baleta na lotu vaKarisito. Me kaya o koya vei Nero, that Christianity is no threat to your empire. Sa kena ibalebale, e sa tu mada ko Paula ena dua na draki veicokacoka. A tu mada ko Paula ena nona saga tiko o koya me kaya vei Nero, a lotu vaKarisito ena sega ni na valeqa nomu matanitu. Qai lako tu yani ko Onesimo, ko qo qai bulia taucoko tale, qai bulia vou tale e dua na draki ni lakolako i Paula, e volavola kina o koya vei Onesimo, vei Filimoni. Drivati Filimoni mai ko Onesimo, kaya tu vakadua vei Paula. Paula qai vakalotutaki koya, qai vola o koya e vola vei Filimoni, e solia tale o koya liga i Onesimo, nomu vola ni bula toka ga ligamu, kauta. Au via kaya vei kedatou nikua, e vakatau a draki tou via bulia na nodatou ilakolako qo e toka ga ligamu. Baleta kena ivola sa caka oti, sa soli oti e ligamu. Se vei? Emeni. Emeni. A mada ni koya toka e yasamu. Sa tiko e ligamu. Qai vakasamataka mada na draki ni lako ni siga ya. Me sa lako toka mai ko Onesimo vata kei na ivola ni nona bula i ligana. Isa, tamata, na ciqomi au o Filimoni se yali. Io, a tini vei keitou sa ivau vinaka duadua ga na loma, e. E tu koya e vakataucokotaki na tale. E vakasuka taucoko tale. Restores and redeems. Reconnects and renew. See what love can do. Amen. I said it better than you. I want to know where love is and I want you to show me. Tale ni vola toka sere. See what love can do. Kenny Rogers, e vola koya. Your love lifted me. Io keda, e vola o Joni 3:16. Your love saved and redeemed me. Amen. Amen. Sa qai volavola o Paula vei Filimoni. Sa qai, kevaka nona lai vakawilika a nona itautau ni vola, the tone of the letter. Vua sa dua tone vakaciriloloma. Dua ivola rogorogo vakaciriloloma. Baleta ni appeal tiko o koya vua na dua na draki ka tu ena loma ni lotu. Baleta ni sa veiliutaki toka ko Filimoni, e sega tiko ni cilava rawa vakasama nei Filimoni ni rau veicoqacoqa ko lotu vata kei na veivakabobulataki. Lai coqa tu i loma ni veidraki ni bula ya ko Loti. Ia, qai maroroi koya na draki ni loloma nei Eparama. Ko Eparama vata kei Paula erau via tautauvata toka ena lesoni oqo. Sa qai volavola ko Paula vei Filimoni. Au dau marau niu rogoca ni ko dau vakamarautaki ira era sa lotu. E tu vei au na dodonu meu ototaka vei, meu kaya vei iko na ka mo cakava. Qai kaya o koya, ia me kua ni vakatauvi au. Raica mada na draki sa qai bulia ko Filimoni. Na draki ni nona tu vakaivalu o Eparama. Me cava? me bulia tale mada na ilakolako through love. Ka dina ga ni a sega soti ni a dokai koya na luvena. Yet, e sega ni via kauwai o koya, e kauwaitaka ga o koya na kena vakasukai tale mai e dua na luvena ka yali. Dua na luvena ka sega ni rokovi koya. Dua na gone ka vakatulewa tu ena dela ni yalowai. Qai cakava o koya me tuvaivalutaka tale na nona vakalesui mai, me vakalesui vata tale ga mai kina veika e taukena. Valavalotaka kina o Paula. Ni kaya o koya vei Filimoni, Filimoni, au via kerei iko tiko. Nikua me ko sa kakua ni raici Fili, Onesimo me nomu bobula. Ia mo to treat him as a brother. Baleta you have to lift him up. Me o iko ga drau tautauvata. Kaya o Paula, kila na nona tiko vata kei au. Ko na ka au dau namaka, ko na ka au dau sotava tu vei iko. Au sa sega ni misitaka, baleta ni o koya sa cakava taucoko sara tu ga na ka iko dau cakava ni keirau sa tiko vata tiko. Ia na gauna tale ga au via kaya tiko vei kedatou, e dua tu na thriving industry ena Roman Empire, na slavery industry. A kena ibalebale, sa rauta me dua me tamata e lotu tiko ka via maroroi tiko bobula, me na cakava. Baleta e rauta tale tiko mai kina na silini. Right, eh? Amen. A ivola oqo, kevaka e sa na ciqoma o Filimoni, sa na tagutuva ka sa na vakacala tale ga ka e tu kina vakaukauwa matanitu ko Roma. Ko Paula tale mada ga sa contradict-taka na nona plea. Kevaka sa na vola na ivola oqo, sa na cala kina, sa na vakacala tale o koya na ka e tutaka na matanitu ko Roma, sa i koya na slavery. Kevaka sa na volavola vei Filimoni, o koya tale ga sa vaka na ka e tiko o koya vei Roma, sa na boko laivi iko, ia sa na qai cava ka ena kaya ko Roma, na nona via kaya tiko o koya na lotu. Sa qai mai raica ko Paula, sa kakua mada ga ni bibi na lotu, me sa bibi ga tamata. So he was writing not because of the church, but salvation for men. Amen. Sa sega ni bibi vei Eparama na cava se cava, e bibi ga vei koya, veitalia ga na cala ni luvena. Bibi ga me bula. Kaya vei koya, tou sa me bibi ena ilakolako na ka e dodonu me bibi. Amen, amen. Na ka. Me bibi na ka e dodonu me bibi. Kila na ivola, na ivola vakaturakaloloma. Qai vakasamataka na gauna sa toro kina ko Filimoni. E sega ni ko Filimoni wale ga na slave master na gauna era tu vakavolivoliti koya tale tu. Sa qai mai tu e dua na draki ni vakatulewa, me vakatulewa kina ko Filimoni, kevaka sa na ciqoma oqo, a cava era kaya o ira vo ni slave masters era tu. Sa qai sega ni vinakata o koya me via kauwaitaka tale o koya ko cei ka rai tu, me sa ciqoma mada ga o koya na ivola oqo, me sa ivola ni kena buli tale e dua ilakolako vou. Through love. Me kaya toka na Paula, kevaka e mani tu tale tu e so ka e cala kina vei iko, kevaka e mani tu tale tu ka e so ka e didau tu kina vei iko, ke ko vola vei au. Sega ga ni loloma ya e rawa ni buli kina na ilakolako oqo. Sega ni vakacava na cala e qai kaya o koya, vola vei au. Au via kaya tiko na draki ya, e tara cake tale mada ko Hei. Me buli tale mada ko Hei na draki ni veilomani ya, ni loloma ya. Ka me rawa ni bulia vakavinaka na ilakolako ena loma ni baki. Emeni. Emeni. Baleta na loloma e sega ni vosa wale ga, ko e action, ko e vosa cakacaka. Taro ni da kaya tiko na loloma, ni sa loloma, au sa lomani ka dina. Ka tadua me coko valata kina, vure ta loloma. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma ni sa solia na Luvena. ena vukudra na wekana. Solia na nona bula ena vukudra na wekana. Koya na ka me bulia kina, me vakasamataka o na draki taucoko ya sa rauta me vakayacora na Kalou, na wase 15 kei na 17, na draki na nona veiyalayalati vata kei Eparama. Baleta e donu vei koya na ilakolako. E donu vei koya na rai e cakava o Eparama. Baleta na irairai sara ga ya ena vakatakila na Kalou ki vuravura. Sa rauta ni volavola toka o Paula vei Filimoni. Kaya o koya, Filimoni, e tu vei au na kaukauwa meu kaya vei iko na ka e mo cakava, au sega ni vinakata. Au vinakata ga me vakatau vei iko. Baleta cava? A nona ivola qo, a nona ivola ni bula, e sa tiko yani ligana. E tiko yani. Nona dodonu taucoko e solia toka vei iko na Kalou nikua. Sega ni vakatau vei keda. So let's see. This world that has been shaped by power, alliances and conflicts. Let's shape it through love. Emeni, emeni. Koya oqo ena rawa ni na vakavinakataki na ilakolako e hei ena loma. Se mani vakacava na duidui, se mani vakacava na veicoqacoqa, se mani vakacava na yavu ni noda dui vakabauta, da sa veitoto tiko kina ena loma i hei nikua, se mani vakacava na duidui ni rawa ka. Ena kauti keda vata ga mai na noda loloma me bula na tamata. Ena kauti keda vata tiko mai. Me vaka sara ga na draki e rua tou raica tu. Sa kauta cake o Filimoni, au via dua tale noqu source of income qo. E kaya o koya, au sa na ciqoma mada ga na ivola qo me sa vakasukai tale vei iko, me sa na veici cake mai. Vakatokai tu na filia love, e? Lima e vica tu a draki ni loloma, na ivola qo filia se brotherly love. E brotherly love, sa ko na drau tautauvata. Veilomani, na veilomani ni veitacini, na veiuasivi ena veivakarokorokotaki. De o koya ka e gadreva tiko ko hei nikua me buli tale kina ilakolako ka tu e matada tu. Sa oti na veiyalayalati. De o koya oqo sa na qai vakarau kaya kina na Kalou, na noqu veiyalayalati e hei. Qo na ka me sa na caka me rawa ni cava, ni dau rawata kina na veivakalougatataki ni yalayala au sa yalayala oti tu kina vei kemudou. So in a world that has been shaped by power, conflicts and alliances, hey, let's shape it with love. Amen. Baleta kevaka sega na loloma ya, ko hei sega ni ko hei tiko. Kaya tale mada vei koya e toka e yasamu, rauti kina vakavinaka. Baleta na loloma ya, daru lomani, daru tautauvata kina. Da veiuasiviti tale mada na veivakarokorokotaki. Na kakua ni nanuma, kakua ni da veivakadrodrotini tiko. Ke dua me cebua na nona drotini hei, a drotini ga i Karisito, baleta na drotini ni loloma. Koya da lomani vakatautauvata kina. Na ka. Ena vuku ni vosa e vica au via mai veiwasei kina nikua. Eda sa vakabauta ni na vakalougatataki na Kalou. Sa rauti keimami vou na nomu vosa. Se cava ka keimami via toso kina ko hei, e sega tale ni dua ka ena tautauvata kei na loloma. Yes. Baleta kevaka keimami vakaraitaki na loloma, keimami sa matanataki kemuni. Koya tale ga sa sega ni loloma, sa kaya vei keimami na iVola Tabu, sa sega ni vei koya na Kalou. Baleta na Kalou ga, a loloma ga na Kalou. Na vakalevu sara na ka vinaka nikua. Laveti, rokovi, tokai tiko na yacamuni. Sa masu ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni. Sa dua na noda sere. Sa tucake. Sa rauti keimami vakavinaka na nomuni loloma. A loloma ga qo e keimami vakavinavinaka duadua. Sa levu na draki e rawa ni keimami buli kina ena ilakolako oqo. Draki ni duidui, a draki ni veitotovaki, se na kena sa veivakasakaukauwa. A draki e vakaraitaki kina o Eparama. Sa draki vinaka duadua. Ko e volavola kina o Paula vei Filimoni. Me keimami sa veiuasivi tiko ga ena veivakarokorokotaki vakaveitiki. Ia vosa kina Jisu, sa lomani ira vaka e vuravura vakaoqo na Kalou. E solia na Luvena e dua bau ga me ra bula, me ra kakua ni rusa. Maroroi tale na itikotiko e vakalougatataka ena vuku ni nomuni vosa. Vakalougatataki ira vata era sa mai tiko kina, na veika taucoko era sa teivaki tu ena loma ni nomuni lotu. Era solia nodra gauna, era solia nodra iyau, era solia nodra taledi. Sa vakabauta na Kalou, o ni na maroroya ka o ni na veivakalougatataki kina. Sa vakarau me keimami vakasuka, keimami kerea na nomuni loloma levu na Kalou. Nomuni loloma Jisu, a dau veivuke, dau veivakacegui ena loma ni Yalo Tabu. Neimami vakaedaidai ena veigauna kece ga. Ia me kakua sara ni mudu. Emeni.